di bod ar feic o'r blaen neu ar fws? Fi wedi! Fi wedi bod ar bws a fi wedi bod ar beic. Do? Wel, i chi gyd wedi defnyddio olwynion. Olwynion yw un o'r dyfeisiadau mwyaf anhygoel erioed. Mae olwynion yn neud i beth symud yn haws ac yn gynt. Ond, mae rhywbeth arall yn gallu digwydd. Rhywbeth o'r enw ffrithiant. Ffrithiant! Ha! Mae'n sport dweud y gair na. Triwch chi e? Ffrithiant, ffrithiant, Ffrithiant. ffrithiant. Da iawn chi! Ffrithiant? A mae ffrithiant yn digwydd pan fod dau beth yn rwbio yn erbyn i gilydd. A mae ffrithiant yn neud i bethau arafu a stopio. Mae olwynion beic yn troi rownd a rownd a rownd, ond odyn nhw'n troi yn byth? Na. Na, fel yw beth yn gallu troi'n beth. Beth sy'n digwydd pan ni'n gwasgu'r brec? Mae'n stopio. Yn union, mae'r beic yn stopio. Mysgan, allai ofyn i ti wthio'r beic a gwasgu'r brec i ni ysgolion ti na? Na fe? Be ddigwyddodd pan nath Mysgan wasgu'r brec? Oedd e'n stopio'n syth. Do, pan mae Mysgan yn gwasgu'r brec, mae rhywbeth yn rwbio yn erbyn yr olwyn. A mae hwnna yn creu ffrithiant. A ffrithiant sydd yn arafu'r olwyn a neud i'r beic stopio. Waw, heb ffrithiant, bydd yr olwynion yn troi a throi a throi. Iawn te, gewn ni gyd dro'n beicio wedyn, ond gynta, drychwch ar hyn. Mae gen i droellwr fan hyn. O, ond dwi ddim yn troi am hir iawn. Mae fe'n arafu ac yn stopio bron yn syth. Nawr, eich trwch chi. O, drychwch. Maen nhw'n dal i droelli. Ond pam? Oherwydd ti efo tywel, o'n i ddim, ni efo jyst rhywbeth yn syth. Ti efo rhywbeth yn wonky-lonky. Wel, yn union. Mae'r eich chi yn troi am amser hir achos bod dim llawer o ffrithiant rhwng y bwrdd a'ch teganau chi. Ond mae'r lliain yma yn meddwl bod y tegan yn rwbio lot yn erbyn y lliain, sy'n creu lot o ffrithiant. Felly mae'n arafu ac yn stopio yn gynt. Felly mae'n llai o ffrithiant ar y bwrdd? Ie, dyna ti. Mae llawer llai o ffrithiant ar y bwrdd, felly mae'r eich chi yn dal i droelli.